Tisa rijaknai Chandmohan Reang sir, DFO Khumulwng, TTAADC. Haino hai chwng tabuk kota khoroksa khe kisa rwdi. Tabuk chini tei khoroksa sir no bubagra dogwi ang tamo bo haino. Tabuk Reang Somaj ni Reang Somaj ni takhuk Supaja Reang no. Tabuk kisa riwi kobor nangnai. Tini chwng ro phaimo khe Hajrapara, Hajrapara khe jang Teliamura ni simi are khe phaiye Montang thamo route o, Montang khe to jang Malik tongo. Khe boro keha chini Wildlife Week ni keha celebration program. Boro bises khe bono sompot no twiye kokma ma salaiha tini o. Forest no bahai khe chwng preserve khenai, abono twiye chwng kokma salaiha. Khe bono je chini borok to gorib ba, tini uba thaiba khe ma chanai, blungo tere chathai kwrwi khe aste aste blung tongmo taingyeno abono hukbama khe wngkhe blungni poriman bo kome din din kome tongo. Abo blung komimoni karonono posu pokhi bo din din komino ma tongo. Abo dikhe chwng natural je prakritik Ishwar je create khemo, creation khemo, manusu rono jemon creation khemo dei posu pokhi, buphang waphang jotono no Ishwarni creation. Aborok bisingo chwng joto milei mane balance kheye draulai tongo. Jemon ta chwng buphang kwrwi khe chwng drau maya manusurok. Ebong manusurok kwrwi khe buphang pho drau maya hinwi. Tini o chwng joto se important prakritik je chini nature chwng save khe tongma. Aboni bai chwng boro public rokno aware khe nai bai. Brang bai ma salaimo kok se, brangno sirimon kok se. Hingba government ni policy o jodi se bodima surokshit khe mani bai, preserve khe nai bai government policy o la yang mising khe abo manwi rok din din komina thango. Ang bai chwng manusurok wngha joto mane creation ni bisingo pho chwngno khe Ishwar bini swarup khe chwngno rimo, ebong ro hani joto responsibility, daitto manusurokni yaono, manusurok ja khe muchungo, manusurok khe maio. Buphangno tho time chukhe time maio, posu pokhino pho chwng mwthwi ni khe mwthwi maio, kau pho cha maio, time pho cha maio, drau ri tenai pho chini no daitto, no dongso khenai pho chini no daitto. Daitto mane chini thio no yak khomata tong. Amo ye chwng manusurokno bono chinta ma khenai, jotono balance kheye ecology chwng maintain kheye joto drau le nai khe chwng bono preserve ma twi nai, odur bobishyot bai, future bai, next generation bai abono chwng ma salai moni keha program, o program chwng tini successful hwnwi joto rok parani hokra rok chwng loge o chini Da Komol bini constituency chini honorable EM health bung borok no sini chwng bo komar rok salai pai khe chwng program paithak. Sir, paithago kisisa swngmung, jate nwng TTAADC ni Forest Agri Horti ni nwng tangbedekni o dottor no twi tongmani ba. Kwbangma no sir chwng nugo je social media rogo bo nugo, Mongya kami hai amchai rogo bolongni mayung rok phaiwi nok huk swbaima rok baksa baksa khe mai chai tongma phano bakhlai ma kharlo, obo hai rok bo chwng mangpili rok nugo. Hwnkhe phiya abo simi ya, mayung rok train rok bai pherejagwi rogo thwio. Hwnkhe ang khe oboni twi le nwng bobo hai khe protection rok riwi mano, oboni twi kisa sai khwna ridi sir. Protection ni kok no ang saha time buko chini government ni jodi policy bono take up khe ang khe bono ekta jaga o pho safety jaga o jodi bono compound ni bisingo keha ekta jaga o boundary so borono surokshit khe twi yang bising khe bung to jethi methi no thangnai posu ba. Hingkhe je mai mono mai, je mai mono bung pho chanai. Bung borok no phano wng sanai. Bung nijer phano thwinai, gari bai phethai phano thwinai. Abodi khe Umon bai no chwng borokno protection khainai bai daityo chini sorkarni policy o no twnwi nangnai, sorkarni planning o twnwi nangnai, borokno bekhe safe khenai, bekhe surokshit khenai, ebong aboroni dara o tre keha jate effect wngya ma, jemon tak mayung phung tho, msa phung tho, chwng je jat posu pokhi phung tho, chwng keha ekta jaga o preserve khe, jemon Sipaijala o chwng tao je twimodi khe twi hasing khe, tre keha no thangye bung mayung wngnai phano thangye borok no phano nosto khe maya nai, bini phosol no phano nosto khe maya nai. Kintu bungno to free babe movement kheri te hwnkhe bungno jemon khenai bung. Amoye abo government ni policy o take up khenai dorkar. Ebong government bolte ma ang sannaio chwng thik ase ADC ni keha forest department ni ang naio, kintu ADC o je poriman rang hopuicha tongo, abo bai kuno motei abo preserve khermani sombhob ya. Aboni bai rang nangnai, ba brano protection rinai khe chari nai khainai ni bebostha pho nangnai. Brano, brani rugi sugi nai tini bibhinno doctor special bo matani animal ni doctor borok nangnai, brano nainaima, abdi ma rok joto nainaima nangnai. Abdi khe wngya singkhe brano sudu bondi khe timai phungya. Bondi khe timai phungya, bondi khe monsio chari ani pho nangnai. Abon bai chwng bono government himba rangkho puisa tongmi singkhe chwng ADC bai phano khemaio, otherwise state government bono policy take up khenai. Abono.